Assalamualaikum sanak. Untuak kali ko konten wak agak babeda saketek sanak. Kini ko awak akan bacarito tantang pangalaman kawan-kawan ambo di lua sinan, baa pangalamannyo tantang hal-hal mistis sanak. Jadi, sanak saksikan video ko. Sanak. Assalamualaikum. Nah, cubo. Hantu. Pernah? Carito lah pangalaman ambo. Nah, pernah sabuik hantu, gai? Yang lain ado. Nah, Rino, Rino, dek acok pai mandaki kan, atau kama? Atau pai sabuik mancaliak atau merasakan atau apo? Awak sadang bajalan tu. Ateh sakileh se nampak tu. Dulu tu antah iyo atau indak, eh. Pernah awak dulu mandaki ka Singgalang. Iyo. Pertambahan terakhir, Pak. Yo, pertambahan terakhir tu zaman awak pai lo tu. Pas awak pai lo lah. Iyo, oh, iyo, jo Arif, Arif yang apo tu kan? Arif. Arif Kak tu kan. Iyo, Arif. Oh, iyo. Apo tu si Jan sampai ko. Mantannya ini siapa? Jadi dulu kami pernah mandaki ka Singgalang. Jan dipotong sah, mah. Tunggu dulu. Ndak dulu, tapi jadi kami pernah mandaki Singgalang. Jadi ko ado carito saketek dari si Rino ka perjalanan ka Singgalang. Jadi, lah hampir tibo di Cadas. Sekitar jam-jam 1 lah, jam 1 malam lah. Parak siang lah, tibo nak. Mandanga bunyi orgen. Di ateh gunuang mandanga bunyi orgen. Entah iyo antah iyo dari Singgalang kan agak dakek. Entah musik yang dari bawah sampai ka ateh. Tapi ndak tahu lah. Kalau orgen tu gadang speaker-nyo mah. Kalau orgen dari bawah tu gadang speaker. Gadang speaker-nyo mah. Cuman pas tu, awak alun sampai di Cadas mah, masih awak-awak sajo kan, ndak ado yang edit musik gitu kan. Yo ndak tahu doh lah, lamo lah, bara tahun ni lewat. Iyo lah, pokoknyo di Singgalang. 2016 nak. Pokoknyo, iyo, 16 pas angek-angek tu. Pokoknyo pas tu awak di Singgalang pai mandaki, tadanga bunyi orgen. Jam bara ndak takana, antah lah tibo di Cadas, antah sabalun di Cadas tu. Itu kalau ka areh, orgen tu sampai ka ateh tu gadang ka speaker mah. Bara 2800 bara Singgalang? 91. 91. Nah, soalnyo awak malam kan, malam tu. 2000 bara, bagus caliak sajo. 29, 29 7. 2000 bara, lupo ah. Nah. 2000 ciek. Nah, anggaplah mahasiswa baru kan banyak pai mandaki tu. Iyo, mandaki tu. Iyo, nah, dulu pas SMA dulu tu, pas mandaki Gunung Merapi tu. Lai ndak ado danga apo-apo dah. Pertamo kali mandaki tu. Iyo. Tu apo nan rancak? Ah, itu sajo. Oh, tu. Nan dari apo, Sinan Baria tu kan, awak beko sajo kan. Awak insya Allah lah, salamo no. Oh, mungkin pas perjalanan pulang kampung, kadang awak pernah pulang jam 9 di sano. Mungkin itu antah halusinasi, apo? Halusinasi, apo? Hah? Ilusinasi. Konsolidasi. Ilusinasi. Illuminati. Indak. Halusinasi. Asulinasi. Indak, malu halusinasi. Isulinasi. Eh, marah lah, marah lah. Isulinasi. Halusinasi. Halusinasi. Ah, halusinasi. Nah, entah kok asulinasi. Halusinasi, wak. Kan awak pernah pulang tu, waktu awak di Tambun, ado maadon acara ndak? Pas anu. Oh, acara apo? Acara Krida. Krida, penutupan Krida. Krida. Jadi pas Krida, pas jalan pulang, awak ni kan ambiak Honda tu. Ambiak Honda ka kampus. Kampus taruih pulang. Lewat Tapiang tu, ka Tapiang. Tapiang kan ado jalan dulu. Iyo, iyo. Nah, jalan dulu itu. Entah baa-baa, di jalan luruih ka Tapiang tu kan tu. Tahu kan? Iyo. Lah tabayang jalan luruih ka Tapiang. Iyo, iyo. Jalan luruih ka Tapiang tu, pas tu jam 11. 12, 11. Jam 12-an, yo, jam 12-an. Nah, mungkin jam 12-an. Sekitaran itu. Oh, pas ado rumah ciek, ado rumah ciek kosong. Ado rumah kosong di jalan luruih tu, jalan luruih ka Tapiang, sanak. Jalan luruih ka Tapiang kan ado rumah kosong ciek tu. Rumah kosong tu kan tingga tu. Rumah kosong tu pasti tingga, nak. Eh, itu iyo. Jadi, ado entah asulinasi wak tu. Ndak tahu lah. Halusinasi. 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 Oh, ndak boleh melawak tadi. Ndak boleh melawak. Ado se duduak. Oh, iyo. Putiah-putiah nampak tu, Wak. Iyo, awak tu ndak tahu. Katarak atau katarak? Raso sih, dan raso sih indak. Ah, lah, lah, bensin aja. Ini malam. Malam-malam. Ini lah malam jam 5. Malam. Rabun subuh, rabun tangah malam. Jadi pas dicaliak ka anu, ka kaca spion, ado kan pakai lamio ni. Iyo. Kaca spion. Lai ado nampak. Itu. Ah, dia tak biji kan? Caliak baliak, ndak ado doh. Pok tu, pok tu, ndak ado ni, tu kan, nampak putiah tadi tu. Itu aja macam itu, tu ndak tahu lah. Indian mo, orang. Entah halusinasi, wak, entah. Sorry, sanak. Baru patang main setek ni. Iyo. Pas main gitar malam tang jam 2 pagi, entah apa, apo lah urang tu. Bisa lo main gitar ni. Oh, nyo galau. Di kos tu? Di kos. Di kos. Yang baru patang 2 hari yang lalu. 2 hari yang lalu. Kawan-kawan yang datang. Iyo, kumpul nyanyi, entah apa, nyanyi lo malam jam 2 lah. Nyo nyanyi pas sadang ref, ado yang maikuan refnyo tadanga. Dari ma tadanga? Hah? Ah, tadanga tu? Ndak, ini. Oh. Awak ndak ado kawan awak. Dengan cerita kawan tu, iyo, iyo. Nyo tu, "Ih, Bang, ado ngikutin nyanyi, bodoh, Bang. Siapa nih, Bang?" Tu. Ah, iko betul aja lah ko ni, Lek, bilang. Udah lah, udah lah, mati lah lagu tu lagi. Kita apa, main game Mobile Legend, Mobile Legend. Suaronyo suara cewek atau laki-laki ya, nih? Laki-laki. Berarti beda frekuensi nak, ada dikit-dikit juga. Masalah nak. Tu ada masalah. Ini rumah sebelah langang. Nyo di kos eh, nyo di sini. Teras baliak. Nah, mungkin mau ikut dulu kan. Atau nyo dek bekas. Iyo, kalau di kamar si Arif tu, kan belakangnyo tu kan WC tu. Oh, iya. Itu agak lain auranyo kalau ndak ka jamban. Agak busuak kalau siapa gambar di surau lah. Iya. Auranyo tu agak beda. Itu kan WC-nyo tu di belakang itu langsung aja jo apo, kompi tentara kan. Kan kompi tentara ko banyak urang macam di dalam. Oh, iya, nah, iya, bisa jadi. Banyak lah meninggal, sanak. Antah ko apo ke kan. Kan kat apo tu. Pensiunan-pensiunan situ dah meninggal, sanak. Iyo, memang iyo pensiunan-pensiunan tu meninggal. Soalnyo lah tuo kan. Bisa jadi meninggal di situ. Dibawa ka tampek urang, dibawa ka tampek urang tuo. Ah, apo? Awak ado lo, Mbah. Pas KBM. Jadi, pas mandi, pas awak siap kanai randam, Mbah. Kanai kumpuan. Malam tu. Ado kanai kumpuan malam, Mbah. Malam tu, iyo. Sore siap ang tu, Mbah. Oh, iyo, iyo. Kiro kanai kumpuan jadi, Mbah, malam. Tu kan basah-basah hari ujan lo pas tu, Mbah. Jadi, kan hari tu hari Sabtu. Sabtu tu kan acara Api Unggun tu. Tu harus urang-urang tamu-tamu kan banyak tibo tu. Tu harus tampil rancak kan. Jadi, dek bakarak gitu, pai lah mandi-mandi samo. Jadi, batigo awak yo. Batigo awak di tangah aia tu tingga lai. Tu mandinyo jam sekitar jam 9, jam 9. Batigo masih? Si Asmi, si Ayung, Ayung, samo Beni. Iyo. Batigo tu, tagak bulu rambang ni dah. Ah, tu. Kau serius, kau serius, Mak? Tangan tak? Tu dah. Jangan lamak lah. Kau jangan lamak naiak ni, apa ah, kau. Iyo, tu. Jadi, Mak, batigo tu kan, ah. Pertamo kan rami-rami tu. Jo pionir lain, Bah. Jadi, urang ko capek-capek se kan. Ha, jadi kami tingga batigo lai. Ayung Haji. Dah, Ayung jo Beni, oh, tu awak batigo kan. Ganjil tu batigo. Mungkin si Beni nyo mandanga nyo, atau Ayung nyo mandanga labiah. Lah, iyo. Jadi, mah, batigo tu sadang lamak kan, gosok gigi salah yo. Nak basampo. Basampo kan, urang ko apo, basabun di tangah aia kan, batigo. Tadanga bunyi apo, urang baorgen kayak tu lah. Tapi urang baorgen, di KBM ado orgen. Jadi, mah, tadanga orgen urang makak kan. Tapi mode apo ko, speaker gadang tu mah bunyinyo. Tapi kan, yang ado apo yang mano? Speaker ketek tu ah, speaker BEM mah ketek mah. Tu apo anu? toa, toa apo tu mah. Tu ndak mungkin kayak tu bunyi tu kan. Eh, kok lain bagus. Aniang se batigo nyo. Lah tu bunyi babi. Jadi, mak, batigo tu kan, tangah urang sapikia ko pangalaman nyata mah. Sudah tu mah. Soalnyo kan memang iyo, di batang aia tu kan memang. Batang aia tu, tu cek urang mah. Hasil. Ah, kan agak lain tu. Ah, batigo tu kan batanang se dulu. Bunyi babi ko, bunyi babi kan tu. Tapi dicaliak ndak ado babi ko doh. Disenter kan, di arah-arah senter, tapi cicak mancaliak se kan, ndak dicaliak bana doh, gitu kan. Ado babi dakek doh, tapi suaronyo dakek bana. Model jarak 2 meteran lah, babi model. Tapi ndak ado babi ko doh. Tagak bulu roma dah. Tu mah, batigo ko capek-capek tu. Tabaa kan, tadanga tu. Jadi pas ado acara kan, ngumpul samo mah. Ah, urang mah, apo mah, skenario untuak apo mah. Iyo, untuak sidang mah. Sidang. Ah, jadi carito lah anak tu kan. Ah, ado si apo mah, anak nan baleh ngecekan mah, "Jan sinan, ko tagaduah ko," cek kan. Oh, tu, tu. Ah, dek tu bukak lo kami, wak taranga lo mah, cek di apo, bunyi babi ko, anu, bunyi urang cek je kan. Di tangah aia tadi cek kan. Tu takajuik kan. Ah, si Ayung takajuik tu eh. Ayo tu cek kan. Jadi batigo tu taranga, tapi ndak ado sabuikan doh. Speaker gadang, padahal ndak ado speaker doh. Bunyi babi jarak 2 meter kareh ko bunyi lah. Tapi ndak ado babi doh. Itu tagak bulu roma langsuang deh. Pantang tu langsuang aniang batigo sudah lah. Iyo. Sampai yang. Ya, tapi emang iyo kan, soalnya pas sebelum awak jadi ketua pionir kan, awak dulu jadi panitia. Kan banyak dulu kerasukan. Dulu kan banyak kerasukan tu, rumah. Jadi Ah, pas itu ado lo mah. Ado lo pangalaman mah. Pas sanjo jam 7-an lah yo. Pas jadi panitia. Panitia kan. Ah, iyo. Ah, sanjo mah ini. Maimbau urang. Ado anak tu suruah naiak ka ateh mah. Pas itu, pas manuruik urang tu, caliak arah ka apo kan, ka ujuang tangah aia, nampak antu suluah kan. Antu suluah tu kan. Iyo, ni nampak api juo. Antu suluah. Tu antu suluah tu. Sabarang aia tu. Beko nak tahu, beko nampak. Model kilek-kilek. Dia buek antu suluah ko buek. Kilek-kilek model tu. Model api tu. Api. Pertama, kan tangah aia tu. Kan tangah aia di ujuang kan limbo, satu ado tabiang kan. Jadi nampak model api kecek ko Honda kan. Nampak ko Honda. Tu tangah aia. Tu tangah aia mah kan. Sudah tu pas caliak kan. Pas caliak lamuan. Paniang balok dah. Model ka pingsan wak, untuang ndak ado dicaliak bana doh. Sudah tu maredup api tu. Maredup, pas dicaliak bana kan langsuang ampia itu pingsan lai. Tabalo. Anu ado, langsuang mungkin dek karano balega kan. Ba. Anu namonyo kalau pancaran cahaya. Apo? Energi lah. Energi. Kareh, model ka pingsan ado. Aduh. Nah, jadi wah, pas itu langsuang mangucap kan, langsuang mailakan api tu. Lari langsuang. Mailakan caliak api tu kan, langsuang maredup eh. Tibo rumah disabuikan ka urang, caliak-caliak Google apo kan, kiro antu suluah. Suluah. Jadi memang iyo. Sanjo. Kan banyak tu yang kerasukan. Banyak mah panitia tu mah. Panitia, pokoknyo seluruh panitia tu dulu sanak di, misal awak buek sabuik ni nak ko desa tu nak. Oh, namo urang, misal. Pokoknyo tepi sungai. Di tepi sungai, di daerah Kabupaten Padang Pariaman, itu tempat kami berkemah. Jadi memang dulu waktu 2017 kami pas itu panitia. Jadi memang banyak yang kesurupan di sana. Nah, yang itu pun yang kesurupan kebanyakan dari kami-kami panitia. Jadi pas malamnya ditanya, pas malamnya ditanya kan, kiranya ada yang melanggar aturan pantang, karena pantang kemarin tu ada dibilang sama orang penjaga di sana, jadi pantang ko dilanggar. Jadi pantang ko dilanggar lah sama panitia ko, yaitu panitia ko nyo mambuang anu, mambuang sarung. Pembalutnyo. Pembalut soft. Iyo, dibuangnyo pembalutnyo ka pembalut Softex ka apo, ka tangah aia. Jadi, bausaho lah kami mancari, dicari, ndak salah malam-malam sajo. Samalam-malam hari dicarilah samo sobok di. Iyo. Siwon balut. Basobok balutnyo tu tasangkuik di batu. Di batu. Dibuang. Buang. Dan sampai Padang pun masih ado yang ngikuik. Masih diikuikan. Jadi itu pengalaman. Sinan ado apo ciek mah, patang tu tagak duduak surang mah. Batang kayu. Iyo. Di sinan pas karasukan dicaliak sinan mah. Tagak duduak rumah. Dek bapak tu ya. Iyo. Sampai yang di sinan ya isi aja. Banyak jawi tu kan. Iyo. Awak kan caliak tu dulu pas inyo karasukan tu mah. Wah, bunyi suaro laki-laki bunyi. Inyo kan sampai banyak jawi tu. Iyo. Inyo lapangan tu di tapi-tapi tu samak salah. Samak. Iyo. Yang ado kabau tu mah. Itu. Iyo, kan ado di dakek ladang tu ado ciek manjulang batang mah. Dak rantiang-rantiang se ado mah. Piduik je leh, rantiang di sinan ciek. Siapo tu nak namo Pak Wali tu, nak namo leh tu kan? Si Sialan. Sialan. Di sinan apo eh? Anu mah. Isi tu ceh, nampak dinyo pas wak tanyo kan, di sinan nyo nampak ceh. Kan pas manggun malam kan agak lain lah hawa tu. Iyo. Manggun malam pas awak jadi pionir atau jadi panitia? Pionir, jadi panitia. Pas jadi pionir mah. Jadi panitia, pas jadi pionir lah, tak ado masalah soal. Nan di awak masalah. Soalnyo pas mah, jadi panitia kan, pas jadi pas awak jadi manabang nan rumah. Yo. Anu mah, tu ndak masalah, anu suak tu. Nah, jadi pionir, jadi pionir. Kalau jadi panitia, awak pi ndak sampai, awak lampion mah, ampun lampion mah. Pas pionir tu, awak foto-foto kan. Anu mah. Api unggun ko. Mode bentuk sesuatu lah. Kok ngeri bantuak eh. Namo unggun tu maupun memanggil-manggil setan ya. Dibuek lo kayak perayaan pemanggilan jin ifrit ko dia. Itu lah. Konspirasi mah. Iyo. Yo, api unggun dibuek lo lampion, kayak lilin ko, mambulek lah. Bulek tu, bulek. Kayak mambuek bintang apo tu mah, bintang tabaliak tu mah. Mambulek tu, bah. Bulek, mambulek mah. Bulek nak. Bulek, bulek. Dibulekan api unggun tu. Tapi samo eh, ya. Tu dibuek tu jalan eh. Tu jalan ni, bah. Api-api tu mah untuk urang mantan, apo mah. Tumbal. Di siko kan, apo mah, bulek tu mah, mode jalan. Oh, itu yo ngeri bantuak eh. Ndak talok caliak. Iyo, ndak talok caliak. Malam tu juo, caliak ka urang tu kan. Langsuang bisuak salah caliakan. Pagi baru di-share kan. Urang tu lah apo sudah lah, lah paniang eh. Ni lah awak pikia mah, pantang ko ndak batua dah aja. Lah api, di bakaliliangan lo, banyanyi lo situ, ya Allah. Manggil-manggil apo nah, banyanyi. Setan nah, satanis nah. Kan itu jadi betul-betul lah, ada keren ya, satanis nah. Jadi itu sanak, mungkin konspirasi. Ah, itu konspirasi, enggak lah. Enggak, yang pengalaman. Oh, yang itu konspirasi. Iyo, banyak sabananyo mah. Lindo ado nak. Kok kan dek acok pai mandaki kan. Pas awak pai mandaki dulu tu, barampek. Sabab babi je bana. Ndak, babi bana. Yang barampek tu. Ado barampek mah. Alang. Ndak. Yo, ka Marapi mah. Weh, itu ngeri lo lah. Ado yang jago. Kan di dalam tenda tu ah. Di tangah malam tu mah. Parak siang tu, jam 2, jam 1 tu. Kan istirahat kan. Pagi nio ka cadas mah. Kiro nak jadi tu mah. Malam tu, tak baa nak lalok eh. Nyo sabuik eh, suaro nak ketek mah, aja. Pantang di ateh mah ado tu. Si Kami pai barampek. Pai barampek kan. Suaro nak ketek mah ko. Ado nak ketek siko aja. Mati lah. Oh, langsung. Astagfirullah, aja kan. Acok, diam salah yo kan. Ndak tantu gi lima dia kan. Ni ndak didanga, terus dia sabuik lo kan. Itu tagak lo lama. Iyo. Pas lo, apo, makem surang tu sinan yo mah. Iyo, makem. Surang lo mah. Naik ka ateh tu. Lah, ciek tu nyo. Tentang kalian sini yo. Iyo, surang sini. Kalau kami makem di anu, ndak di ciek kelompok sini yo. Di bawah cadas nyo. Ado yang naik ka ateh, ko ado. Baru sobok batu duo sudah tu lai. Siap tu baru naik ka batu, naik ka ateh mah. Pas di bawah tu, surang bana yo. Padahal di balakang tu jurang ah. Balakang tenda tu jurang. Oh, jurang. Dek panek kan, sinan sih langsung. Latiah, wah, talok dah. Pagi caliak, pantang lima makem ko. Itu ngeri. Malam ndak sadar. Malam ndak lah. Langsung tagak ni tu. Langsung tagak ni, aku datang aja kan. Lueh datang aja kan. Kiro kek ko datang ya. Habis sih kata lepas. Ko kan ko kemok ka, kemok siko kan. Ah, ko agak pos cek, aku jurang. Ah, jalan di sinan cek, ku jurang. Ya, siko cek, ku jurang. Ku jalan lah. Tak salah ado mato aia situ. Oh. Jadi ko jalan kateh, bisa jalan kateh ko. Jadi awak di tangah jalan. Bisa bunyi gitu. Bunyi anak ketek mah ko cek kan. Ketek tu mah ado anak ketek. Ari lah jam 1 kan. Urang apo. Takajuik ado lancang sajo. Bak kode sajo kan. Lepas tu ajonyo lah lalok lah panek eh. Tabak ado kan. Kau bayang ado, tapi wah 3 bulan ka tingga di kos ko. Gamang juo ya. Indak. Jadi kan tu, awak pengalaman tu awak. Pengalaman yang anak-anak. Pengalaman, yo kebanyakan pengalaman terjadi yo di alam bebas nak, di alam bebas yang banyak. Di kawan-kawan nak terjadi. Alun ado yang bisuak lah awak carito lo untuak kawan-kawan yang ado pangalamannyo di kosnyo, ah, marilah. Samo-samo lo carito pangalaman di siko. Sanak ya. Pangalaman mistis kan. Ah, mungkin hanyo itu nak. Sabananyo banyak yo, tapi awak dek manenggang durasi kan. Tu durasi lah, lah. Manenggang durasi ciek, manenggang maedit deh ciek. Eh, pura-pura anu, ah, pura-pura takajuik, ah. Atuh. Eh, jan deh, itu kawan awak siko tingga. Ndak, ndak, ndak tambah. Udah tahu dah. Foto berarti mah. Foto sajo. Foto ko mah. Nah, di sanak lah. Assalamualaikum sanak.